czasie 43. Festiwalu Kapel i Śpiewaków Ludowych, jak zresztą co roku, Kazimierz oddychał muzyką. Kolorowe kapele można było spotkać w różnych zakątkach miasteczka. Wokół nich od razu grupowały się słuchacze podrygujący nieśmiało w rytm muzyki. Co odważniejsi puszczali się w tany. Muzyka ludowa w Kazimierzu po raz co najmniej 43. okazała się cząstką, co tam komu w duszy gra. I póki tak będzie, można się nie martwić ani o stan polskiego folkloru, ani o polską tożsamość narodową.